kilohertz. Zoom Radio sa Legazpi. Philippine Standard Time, 4 minutos makalisan alas 10 nin pagkaaga. Pagbilog ng opinyon, pagbalangibo, pasiring sa pagbabago, ang Budyog sa radyo. Madiskuti, asin maanalisa, at mag-iinit na isyu sa syudad. Ang Budyog sa radyo. Serbisyo publiko, asin advokasya para sa ikakalahay, kanbanwaan. Budyog sa radyo. Uya na, ang sa idong pag-iriba, ang Budyog sa radyo. Marahay na pagkaaga Bicol, ini ang ika-62 na edisyon kan An Budyong sa radyo. Ini po si Lion Maria April Mier. Ini man po si Hil Raposa Jr. May background pa. Chief, may ano digdi, may nagbi-video. Okay. Marahay na pagkaaga tabi, Lion James. Okay na. Sound check. Ayan. Na Nagkanaralian naman. Welcome to the air! Haling Masbate. Haling Masbate. So, ano, may pigpapa, nag-video kaya digdi si Jordan. Kaya na, ano, nagsasabay so, ano, paano daw tabi, Chief? So, video okay tabi ni, ano, ni Pai Jordan. May nag-iirinuman dyan. Sa YouTube, nasa YouTube. Okay. Okay. Ayan, hindi. Pasensya na po, Sakol. may nagba-background digdi sa Ayan, nagsasakol. May nagbe-video kay digdi sa ibong na sa ibong na unit play. Ayan. May naka-YouTube kaya na ano na distract kita kang ano. Ito po ang bed ng An Budyong sa radyo. Ika-62 na edisyon kan An Budyong sa radyo na mismi po ang mga para text nin trivia. Dahil pirang aldaw po kami, pirang Sabado na daing nagkatara po na tapokrakan. Tama ang term. Ito nagkataraymingan. Ano ba kita? Puro nasa official function. Opo, dahil outside of our commitment digdi sa DWZR 828 AM radio. Dako lang racket ni Lion James. Kita sabing in demand. In demand. Yeah, tama yan. We have to share our time sa mga And talent. Oh, correct. Oo. But never the treasure. You give us the treasure. We will share the time and talent. Oo. Tara mo baga kapag sa inyo na kapag malapit na sa retirement, nag-aasikaso na kang mga grabe ng pangangay po. Oo. Tapos Day kitang libre. tapos sa Kuya Man, pag nagpupul-pul pa sa nasa career, puga-puga man. Kaya ngunyan lang po nagkataraymingan ang mga ano. Dakulo na ang nakamisa sa tuyang programa. Good morning sa mga nag-aantabay po sa paagikan sa tuyang live video streaming sa An Budyong sa radyo page sa paagi po kan sa muyang Facebook, and good morning po sa muyang mga avid fans and listeners sa ika-62 na edisyon kan An Budyong sa radyo. Mabawi po kami sa mga paraan tabay. Kasi mga last Saturday po daing nag-text sa tuyang programa. Daing nanggana sa tuyang trivia question. Bata so nasundan ta inda sunat si Jordan kung ano. Nag-aprap na premyo tabaka si ano baga si Sir Nino pigpapara ano ninda dai ang pa-premyo si Sir Nino. Ayan, bawi kita sa tuyang mga paraan tabay sa mga maut po magpaabot kan sa mga mensahe simbag sa tuyang trivia question ngunya na pagkaldaw. I-send po sa inyong mga kasimbagan sa samuyang official text line 0929-5029-307 as in 0915-405-8989. O tron ko po
0929-5025-307 ang samuyang smart text line. Ang samuyang Globe line 0915-4058-989. Ngunyan na pagka-aldaw or ngunyan na simana na nakalihis kadakol ang mga napag-urulayan, mainit na pinag-urulayan. Primero, si Duterte. Tas si Duterte palang tabi, Lion James. Mga nagkabaraso ko sa sa Facebook. Para kararawan, tas si President Duterte daw, buhay pa, sinusunog na. Dahil ang mukha ni President, igwang discoloration. Medyo abo na, may kulay abo, dark na abo ang color. Oo. So Kangchaw man lang. Pigaurulay-ulayan Suba lang. na sabi ni President, nagdiderma da kaya siya. Meron siya mga ointment na mga nalinalagay. Kaya ganon. And then, kanakalis po na si Mana ang panahon para mag-file ng Certificate of Candidacy. Ang mga madalagan po sa pinaka-ababa po, ang kagawad, tama Sa local. Local, sa Lambang Syudad, asin munisipalidad. Mga kagawad, mayor, pasakat, board member, vice governor, governor, congressman, and then senator. So, midterm elections po nakaschedule sa May 13, 2019. So, kan nakalis na bulan in Mayo, igaman kitang pinagkasibutan na eleksyon and barangay elections. And next May 2019, magkaka-re-revoke na naman ang nasyon kan Pilipinas. Ang apod kaya, election fever. Election fever. Election fever. Nakulo ng tatrangkasuhon. Oo. Pero bako lang good fever. Gari convulsion. Nagkakigwang convulsion. Kadakol na virus. Oo, dahil iguanin nag-iirinitan. And then issue mo niyan tabi Lion James. So dynasty. Expecting to win. Yeah. So ang ang highlight mo niyan kan filing kan certificate of candidacy. Igwa baga sisingan ito sumag-agong na sinolo sa duwang distrito. Singan ito Lion James sumag-agong? Sa mag-agong. Yes kang sa Sorsogon, si Bobet Lee. Ay pakuman, sister niya pala. Sister niya. Congresswoman sa 2nd district. District si Bobet Lee. And then sumadar niya. So, mayor ang Sorsogon City. Kaya, tulisinta. Ikaw man kaya nangyari sa partihan Kasiguran. Ang mayor kang Kasiguran, si Boboy Hamor, ma-re-electionista as mayor, pero ang sayang agong madalagan as city mayor kang Sorsogon City. Kaya so, yung mag-agong, city walay pa lang. Ibig sabihin, dahil sila magkaibahan sa sarong-arong. Ikaw man baga, saya nito. Piga, ko lang po, nalingawan ko si pangalan. May mag-aguma na nag-file. So, sa first district, so lalaki, second district, so babae. Ibig sabihin, hindi sila magkasama sa Oo, sa so, isang mag-agum na... And then, issue pa, gabos na, so magtugang na Binay, si Abby, Binay, and Junjun, magkalaban sila sa sarong posisyon. Oo. And then, igwa pa, sa mga aki ni President Duterte, gabos kandidato sa mga aki. Wala. Hindi evident sa sa Pilipinas ang dinastiya sa politics. Iyan po ang laman kan mga dyaryo, radyo, telebisyon sa nakalihis na semana and sinundan po kan mga trahedya, mga krimen na nangyari sa may Busay, sa may hampang managad kan palaog na sa Kagsawa. Bata ito si Kat Altabano, bagong graduate ito. Nalatrabaho na sa Kagsawa Park sa Caraga. Pati si ina niya, yung
Garoy ito si driver and back rider sa motorsiklo. Sa motor. Oo. Grabe. Kaso udma po dyan sa Busay, dosing vehikulo ang Involved sa trapiko. nagkarambola, ninhuli sa based sa investigation, nagli dito duman sa truck na may darang boulders. Pwede pa niya ang area na yan. Pero permit yan nangyayari ang mga aksidente. Killer highway. Killer highway na. May dara akong sketch. So, nagpapaabot kaming, sabi nga, condolence pamilyang Altabano, ng mga kapamilya dyan sa Banwang Daraga, sa Pagtol. Ano kaya ang posibleng diferensya dyan? Primero siguro, human error, ang driver, kadua, Sabi highway. na baga James dahil nangunyan piggagamit ang terminong aksidente. Baka nangunyan Road crash. Wala. Sa mga journalist. Maski sa international, sa International. dahil nangunyan ng terminong aksidente. Dahil pagkakaroon naging excuse kung aksidente. Pero mga, okay lang ngayon yan na 7 ang gadang dahil aksidente. Oo. Ang explanation baga kaya ni Mr. Mar Maestrado, ang Chief Operations Officer kang Land Transportation Office Bicol. Parang sa LTO, warang piga kumbaga dahil nangon yan piga consider na aksidente. Pirming igwang human error. Igway na scientific explanation. Igwang human error. Gaya nang nangyari so truck na ula so boulders na dara. Nawaran da ang preno. So itong pinag-consider. Kasalan kan truck. Kasalan kan truck. Oo. Igwanin. Oo. May nagtabang sa tuya nalingawan ta. Sumag-agom na Cayetano Mananggad po palaan. Si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano sa Taguig, 1st District. Then si agom niya, si Lani sa 2nd District. So ibig sabihin, hindi sila magkasama sa isang bubong. Magkahiwalay. Buboy Amor. Sa kasiguran, ang agom niya, city mayor. Mapagal pag-arog ka ni. Igo pala ninarog ka ni mga situation. Sumag-agom na Cayetano po sa Taguig, pareho mga congressman. Sabi ni user 1020. Sabi nga, Miss April. Ayan, i-check tatabi. Cayetano si 1020. Sana lahat po, manalo, please po. Mag-ibig ka muna. Sabi ni user 3714. Na-miss kita ni user 3714. I-trace ko itong September 22 na number mo tabi. Si user 6035, bagong ipang pag-urulayan ta. Good morning sa mga listeners ta sa paagikan sa tuyang live streaming. Good morning, Tabi. Madam Cheryl Rebotiaco. Sir Rodel Balimbing, good morning. Good morning, ate girl sa Ligao National High School. Si Sir Justin Assis. Kamusta daw kung naka-recruit na mga scholar si Sir Justin? By this time, nag-graduate na nga ni Gayon. Graduate. Octoberian. Octoberian sila. Good morning, Auntie Gina. Hali po dyan sa Bulacan. Nagdadawag man siya sa Bulacan. Morning, Ma'am Rosie. Good morning, Madam Rosie Nieva. Nagdadawag man niya na pagka-aga. Sir JM. Si Daddy Elmer Barakiel dyan sa Bakakay, sa Sugod, Bakakay, Albay. Nagdadawag niya na pagka-aga. Si Uncle Henry. Good morning po. Salamat sa pagdangog. Si Pando Andy Medalya. Hello, good morning. Nagdadawag man niya si Pando live from Texas. Tama po ba ako? Nasa Texas ka na ngunyan? O, dyan ka sa, Banwang Daraga nga na. Nagtaga, abo dyan, nagbungkal ki lupa. Nagaguda. Tama? Nagilamon. Nagilamon, nagagudak barang. Opo. Nasa Texas na siya. So, Nagilamon, manggilayo. Nagilamon, manggilaray. Nagtaga, kang
Manok. Good morning, tabi, Madam Niam Detera, Madam Noemi Bron. Ami Flor, Sir Ed Chester Bio, Sir Jason Espinola, Sir Jed Sanggalang, John Montabde. Good morning sa mga nag-aantabay sa tuyang live streaming. So bago ang pag-ulayan tangon niya na pagkaaga, iga po kami nin importanteng pangapodan sa samuyang mga beneficiaries kang Rotary Club of Legazpi and then Legazpi City Transport Lines. Yeah, precisely. Ini kaya last week actually kang October 9 pa lang may na-organize po ang Rotary Club of Legazpi sa pamamayokan sa muyang inspiring President Mar Jose Maestrado. At kay kita ning Rotary Community Corps. Ini bako po ini mga Rotarians kundi ang sa indang community service with that of the Rotarians magkapareho. Siguro sinda ang implementor kang mga projects kang Rotary Club diyan sa lugar ninda. Kaya nagkaigo kita ning Rotary Community Corps of Matanag, Legazpi City. Ang sa tuya diyan na RCC representative garo mas katumbas kayan garo mas ng presidente man kang club na yan yun si Angelica Magalong. Kaya congratulations. October 9 na established. Ang October 12 naman naka-establish naman kita kisaro na naman na Rotary Community Corps diyan sa Padang Legazpi City. Ang sa tuya diyan na representative si Quinley Grace Galang. Uy kasubago lang. Siguro tapos na itong ano atag ini nagpuon eh. So, bago tang Rotary Club digdi sa Legazpi. So, panlima na ining Rotary Club ngunyan digdi sa Legazpi. Ang pangaran, Rotary Club of Old Albay District. Ang sa indang charter president, sa tuwi man ining amigo, si Sebastian. Bako ini Sebastian, ano? Sebastian Dominguez. Okay. Igos nang, dahil pangan ini, maano pa lang ini. Mga tugang, ma-induction pa lang ini formally sa November. Pero igwa na tulo silang project. Nag-ATV ka na, maano ka pa, Mayon Slopes na area dyan sa may Kagsawa area, sa pasakat dyan sa Mayon Volcano. Nag-ano sila dyan, nag-clean up drive. Pero ang gamit nila mga ATVs. Ay, so big time ano. Pero barato lang ang arkila. Kasi ang ATV baga, ribo yan pag arkila. Kaya ano, James? Madam? 500 sa na per head. So gamit kang ATV maglimpya kan mga ati diyan sa mga day nabubulok na mga ati diyan sa pamitisan kan Mayon Volcano diyan sa Daraga diyan sa may Kagsawa ruins na area. Congratulations sa imo Charter President Sebastian Dominguez. Pero ang katuyan ta iniong pangapudan duman sa may duwa kaya kitang recipiente ining saro pinapangapudan mi. So tataaki kaya ining recipiente pinapangapudan mi kung si mapo nakakamidbid diyan sa Bakakay, Albay. Tadaibi po aram ang address niya and sa iyang contact number. Ini si Mrs. Salve Benvenuto Balbalosa kan Bakakay, Albay. Iga po siya ning aki si Gabriel. Namundag ini April 13, 2009. So ano pa lang ini mga 8.5 years old. Yan tama. 8.5 years old pa lang ini Ikaw po siya ning congenital na congenital condition na club foot o fit ngani fit. Pero yan ang termino, club ibig sabihin, parang ano ba? Ano yan? Sakang or condition. Medyo tagilid lang. Pag sinabi tabagay congenital, gusto sabihin kang congenital, pagkaaki. Pagkamundag. Pagkamundag niya, yun ay ni ang sa iyang duwang bitis, para yung palaog. Palaog parang kaya. So nagsabatan. So, pag dito yan i-correct, siyempre, may psychological na epekto ini sa aki habang nagdadakula, magkahampang anduan niyang bitis. Ang Rotary Club of Legazpi po ma-sponsor sa Indo na ini i-correcta maging normal. Kung pwede ka po mag-contact sa Moya
sa paagi kang iniong sa muyang anbudyong sa radyo, pwede mo yan mag-message ka. Taigwa iniong styling ko, iba kaya inigayod na Facebook account ining ina. Pwede mo man po kontakon, mag-message ka digdi sa mga Facebook account ni. Yan, si Gil Velasco Raposa Jr. or duman sa muyang chairman, si Maya Yap, o duman sa samuyang presidente, si Mar Jose Aquino Maestrado. Ang gigibubo kami po ang mag-sponsor kan gabus nindong pangaypo, arog kan pamasahe, pagkakan, istaran tamadadaron po yan sa Manila. Ang makapot po sa Indo, pag nag-abot ka mo sa Manila, yan ang Rotary Club of Forbes Park. Forbes Park sa Makati po yan. Ano man kaya ang pag-correct yan? May tulong, may mga stages bagang actually masakit ang operasyon, sabi kaya di sa kuya sa pwede man kuta ngaya ang operasyon mas madali. Kundi ngaya ang studies will show that very painful yan when they get older. Kaya mas mariman na nga itong protocol na itong Ponseti method. Paano Ang Ponseti method, itong casting baga. So, garo baga terminong quote and quote na pigsimento. Luhay-luhay na. Kada simana, tatanggalon niya na simento, babago na naman. Gari braces sa ngipon. Kung baga sa ngipon, nagpa-brace kita. Sige, so simana. Kung flexible na ang sa iyang bitis, flexible, abuton niyang anom na simanang, kada simana, masangli, mabagong cast, mauli na yan. Pero ang iba, sundo sa maximum 10 lunis-lunis, kung lunis-lunis yan, 10 beses. Tapos pagkatapos yan, may tendon lengthening na yan and transfer. Then ibabalik na naman siya sa casting. Sundo yan sa manonormal siya. Kaya medyo haloy na proseso. Kung dapat kaipon kaning masabutan kan sa iyang parents, kung gusto niya ma-normalize ang duwang bitis na aki, yun po ang ma-sponsor sa Indo, ang Rotary Club of Legazpi and the Rotary Club of Forbes Park. Bistado nito kung ano yung Forbes Park na yan. Otronta, sir, si Gabriel Balbalosa. Dahil pa man inigay, makakaulay si Gabriel, taaki pa man inigay. Ang contact ka dapat. So ina, tayuan niya ang digdi. Or so ama, dahil talang bistado pa si ama. Kanina pa talang sa pangarang kang ina, Salve Benvenuto Balbalosa. Kung dahil po nagmamati yan, kung may nakakamati man po dyan, ng mga kababayan niya to sa Bakakay, baka bistado po nindo iniyo. Makisuyo man po na kaulayon nindon. Kami naman pag na-kontakta na iniyo sa ina or so magurang so pati sa ama, pag urulayan ta po inanod kasi may mga technical ligdiyo tapos may mga administrative concerns. Lalo na so pag kung ma-eroplano ka mo pa Manila, siyempre may masabat sa inuduman so Rotary Club of Forbes Park. Iba pa po kitang saro, ini na-contact na ini. Pero gusto ta manggiraray na pangapudan, taga ano po ini, Barangay Mananaw, kan Rapu-Rapu Albay. Ini ano na ini, 18 years old na ini, si Marvin Bercasio. Kung nagmamati ka man po, maski itong mga nakakamidbid kay Marvin Bercasio, si Marvin Bercasio, an sa iyang walang leg, from tuhod pababa, putol. So, ma-sponsor man sa imo, Marvin, ini mas madali lang ini. Madali yung lang ini. Isusulog lang pero dadaraw ka duman sa orthopedic sa Manila. Tanganing makuata si tamang sukat and tamang pagtindog niya duman sa isusupol sa iyang prosthetics. Ang bahala naman po kayan sa gabos-gabos ang Rotary Club of Legazpi kay kuan lang na magkaurulay kita. Ma-confirm lang sinda. Yun lang kay kuan ano po. Salamat. Lalo na po ini si Gabriel Madam, nagtutubod kami baka kasi baka man po ini-scam. Kaya nakulo na pa ngayon bagaan mga kontakon mo sa FB
tama po yan, di ka mo tulos magtubod. Ano? Na igo nga yung libre, mga araw kayo niyo. Kaya dapat, check mo nindo, mahihiling man po nindo sa Facebook pages na may, iga po kaming Facebook page na Rotary Club of Legazpi, pwede mo po yan i-message or digdi mismo sa mga numerong ini. Siguro iga taman po siguro iga ka nga pong Facebook account. Pwede mo po kontakon ining mga numerong ini na 0916-655-1588 or 0949-335-4500. Putulong ko po ini po ang contact po nindo, 0916-655-1588 o 0949-335-4500. Oo. Paano palang tabi yan Lion Hill na identify ng mga beneficiaries? Nataod-taod na ini. Actually, haloy na po ini. Nawara lang si contact number. Si contact number. Nagsalida kayo din yung contact number. And then, itong si mga usual niyang mga na nag-contact din, wala na. Kami na nag-assumir. Tapos, may sinugo man akong rotaractor. Pero, siyempre, dahil naman siya mabasol, dahil man nagtiwala. Kaya, pig-advisean ko itong nag-contact digdi. Nakuha niya sa Facebook. May Facebook account si ina. Siyempre, dahil man nagtubod, tulos. Kaya in-advisean ko na lang itong nag-contact digdi kay Mrs. Salve Balbalosa na maghinanyog sa ngunya na aga from 10 to 12 digdi sa DWZR para kaulayon tadawa dahil sa makasimbag at least kita mapatunayan ta na legit po na gustong may magtabang. Kung gusto po taon mo kami ki-address, kami po almadyan sa imo. Opo. Bisitahan mi po tang grupo tanganing sa arong na nindo mismo pag-urlayan ang mga detalye kung paano ta ibiyahe, makabiyahe kita sa Manila, pwedeng kay Ribaca or may matao kami ning nurse para sa iya. Pag-abot naman sa Manila, Rotary Club of Forbes Park naman ang in charge. Opo. So wara siyang gagastusan. Wara. Lahat Istaran, po, pati pamasahe, istaran, pagkakan, pamasahe. Opo. Kabus siya. Duwa man sa nasindang na-identify. Duwa, Kaya so far. swerte naman. Ngunyan naman, may pangapulan pang saro. Kasi taon-taon po iniginigibo kang Rotary Club of Legazpi. Last ining taon na iniyo, ginibo iniyo sa Sorsogo, sa Naga. Kan August yata ito, September this year. Ngunyan naman, ining maabot na 2019, mga January po yan mangyari. Ito naman na sa mga cleft lip. Mga kumaga common term, bungi. Mga bungi. So, may gisi sa taas kan ngabil. Tapos ito naman may mga cleft palate. Ano naman itong cleft palate? So ang gisi naman, ngaragnagan. Ngala-ngala sa So sa ibabaw kang sa iraro mismo kan dungo ta, igo diyan na matagas bagang porsyon sa ibabaw kan sa tuyang ngimot. Yan baak man ito. Yan yung madalas na na or both, medyo minsan, may problema sa pagsasalita. Minsan both yan igwa sabay cleft lip and cleft palate. So, si Simon, nangangapo na kami sa mga may mga tamidbid ka mo. Kontak ko lang nindo ang Rotary Club of Legazpi na Facebook page or iyan ang Anbudyo, mag-PM lang kamo, taon nindo sa mga address, kami nang bahala po sa indo. Sa next year po yan, ipapa-reserve po kamo sa operasyon na libre gabos, pati sasaguton mi na, pati pamasahin nindo, pati pagkakan. Cleft lip, cleft palate, gisi na ngudoy, gisi na ngaragnak, or both. Pero ang kwalifikasyon, dapat ang edad ng pasyente ay magbaba sa 6 months old. Para kaya Kaya mag-undergo sa ang operaran ang below 6 months na pasyente. So dapat magtuon 6 months pataas daw pira ng edad. Okay, magpadara lang po kamo ning datos pwede nindong
i-text sa kuya duman sa sinabi ko ng numero, or mag-message ka mo sa Utronta sa Anbudyong sa radyo, or mag-message ka mo sa Facebook page kang Rotary Club of Legazpi, or sa mga personal Facebook accounts ni Maria April Magalona, yeah, Elmer Bandol na Facebook account, or Facebook account na Gil Velasco Raposa Jr., or Facebook account ni Mar Jose Aquino Maestrado. Salamat po. Mga na rin ang tentative month po kay Lion Hill. Itong operasyon sa model. Sa ang initial na schedule January 2019. Nakaulay mi na kayan su Dr. Midig nagdigdi na kang September. Madayo digdi sa Legazpi. Pero may nagdigdi taon-taon yan. Pang 8 niya na yatang pagdigdi. O gusto sabi pang 8th year. Si Dr. Jerry Capu from Colorado, USA. Bako man siya Rotarian. Pero iyo yan ang sa iyang advocacy. Ang matabangan itong sa may mga congenital aki or individual. And apura dyan, gusto kong makibalita tabi Lion Hill duman sa Battle of the Bands. Battle of the Bands. Tapos na ito. Balita ko igwa ng anong grupo sa nanggana duman? Ang nanggana actually mga oldies ang tiga kanta ninda. Mga aki na oldies ang tiga. Ang pinakamatuan nindang band members 19 years old. Pero ang mga tiga kanta ninda mga oldies. Mga country. Bibihiran na kanya country music. Kasi kami baga Lion James. Kami baga Lion James panahon ni Justin Bieber. Mga sa Indo mga Frank Sinatra. Mga taga-Legazpi. Mga taga-Legazpi. Ang panduwa pang tulo pareho sursugon. So mag-abang kang mga masunod. Ano ito? Pilot, ano yan? Pilot, pero big time tulos. Pilot. Ibig big sabihin, time tulos ang pampremyuta. Mas big time ang mga sa next na Ayo. edition kan labanan yung mga matitibay po magkanta, maggitara, magband. Last week naman si James naman kanya pwede mag-report. Nagkaigo kita ning mga service activities and formal activity. Last week si Secretary Lion James Bandol duman sa tuyang Legazpi City Transport Lions Club sa pamamayo kan sa tuyang presidente na si Lion Ezekiel Longares. And sa pamamayo man kan sa tuyang youth group na Legazpi Proactive Youth Clubs si Debbie Lisay or Debs Lisay. Opo. Good morning tabi President Ezekiel and President Deming. Ang nangyari sa Lions after the induction, ikaw kita man pinag-adapt na pamilya, ang Lions, Transport Lions. Dahil bago kita nag-induction. Bago kita nag-induction, na ang pinag-adoptar na pamilya, pinagpilian, itong yaon digdi sa Padang. Arimbay. Duwang pamilya. Arimbay. Ang gusto man sa nakang sa tuyang gobernador na si Governor Manny Rosales from Batangas, at least kada Lions Club mag-adaptar ning sarong pamilya for 1 year. Kita baga medyo maurmambog kita. Anong saro? Duwa. Duwang pamilya. Kung kaya good for 1 year. And then after adoption, anong benefits? So may dilitin man lamang kung ano ang resulta na naitabang kan organization, kan club, duman sa pamilya na medyo nag-iba man sa iyang pagbuhay-buhay, takan sa iyang pamilya, something like that, na in a year's time may epekto, may impact kung ano ba ang mga dapat na itabang duman para magkaigo man sinta ki normal na pagbubuhay-buhay o kaya itong makupan actually na maging kuha na kamo. Sabi, pwede na kamo oral daw, magpasib na kamo sa mall, pwede na kamo mangyayito. Parang araw kayan. Bako man yan ang intention. Bako araw kayan. Magkaigo ang economic upliftment. Ang gigibuhon, it's something na naitaw mo ang sa indang pinag-konsumo araw-aldaw o hanap buhay
sa sarong tataramo na imbis na tawan mo sila ng sira, mga kansa na sila ng daw ng sira, pero kung tuturuan mo sila magdapot ng sira, Tataon mo dapat siya banwit. tawan mo silang banwit, something like that. Isa sa mga sabi nga ni tataramon, wise saying, na pinag-aadoptar ka ng organisasyon, tanganing mismo ang adopted family, natatabangan man sila na mag-isip-isip, tabako lang na magalat sila kitabang halik sa outside. Turan ta silang magkaigwan ning tol-tol na train. Naisip kung ano pala ang pagkabuhay. Araw kaya. And then, of course, dudukumentohan tayo kung ano daw ang mangyayari sa loob ng sarong taon na ito na maaraman siyempre. Pero iba kita yung i-inject ng mga support na para sa hindi makabangon gikan naman sa pagiging below the poverty level. Yung bang below na yan talaga. Ano? Ang pinaka, saan ba nga po kaya, pinaka mitro. Kung hindi ka nagkakaning sarong aldaw, sarong business na. Matindi na yan. Grabe yan. Ako baga sarong aldaw. May duwa pang snack. Diba? Normal. Sabi. Kainin nga ning sa saro tang recipiente digdi sa Lions Club na pamilya. Saro duman. Sarong pamilya nakairo sa creek. Sa creek. Ano ang creek sa sapa? Ano tama Sapa. Tama ang terminong sapa. Sapa. Okay. Anong naaki? Sarong magurang. Ina lang warang ama. Warang ama. So grabe, kumahiling mong kamagtakan, pwede kang maiibaan sa imong emosyon. So may mga panahon baga na una takita ng tiuso na malay. Ito pa pala kigabi. Hindi man nasaro, bedridden na si ina, si ama, siyempre bako man tultul sa trabaho, bako man may tultul na trabaho. Si aki is panindang sulo sa nangani, aki pang maray, pigda-dialysis. Pigda-dialysis na? Aki pang maray, more than 20 ang edad pa lang. Pigda-dialysis na. Daing-daing. Hamak. Yan. Aro kaya ang ladawan kang ano, na maski sa paano makagibot kita ki mga aksyon that will transform their lives in any manner na gagamitin tahan of course ang organisasyon and the power of we and sa tuyang pagka-bungkus kung kita sa raro dakol ang magtatabang dakol ang taki ibang ladawan ng pamilya. Sirim ganing Rotary Community Corps ining na organized sa Mataanag and sa Padang. Ang kaya halos simultaneous din na organize kasi similar an sa indang interest. Ining sa Mataanag and Padang ang project ninda ini yung totoong feeding program. Pag sinabi kayo feeding program, sarong taon man. Sarong taon man ang pakakan. Para duman sa mga malnourished children sa area ninda. Kasi kung sarong aldaw sana, ano mas patana lang yan. Bako yan feeding program. Palasa lang. That is relieving hunger. Relieving hunger program. Sarong aldaw lang, sarong aldaw ng karakanan. Ining feeding program, kaya duwa yan sa Padang and Mataanag. Imo-monitor ta yan, may snack, may pangudto. Puro aldaw. Snack pagkaaga, snack pagkahapon, and pangudto. Dahil man kita urulay duman sa pati pamahaw. Na maatabonon man kita kan nagpaparadum. Taan ko dahil naman kaya kang Department of Education. Di ba ang Kasi, feeding program binaba sa Department of Education? Na pangudto, ang reklamo kang mga nagpapa-feeding diyan sa schools. Bata nga grabe na nga ang trabaho nila. Pag-usan sa trabaho nila, grabe baga nga sa tuwa digdi ang valor kang kwarta digdi sa tuya sa Bicol region. 10 dahil sa point inflation ang inflation rate at 10.5%.
pigbawasan pa dahil 10.1. si Panguto, halos nga 10.1 ang di ko inflation. taraman so principal ang nagtarang ngayon. Pigilin ko nga, ako nga, nag-adal man nga akong nutrisyon. Ako nga ini nutrisyos, makakaraot lugod nga. Good morning kay Sir Jerry Noveno sa ano man siya, sarong paratukdo na nag-agi man sa pagsiservisyo sa mga feeding Tapos, ang ikaduha program. nidang pareho pang programa ninda, itong gulayan. Oo. Gulayan sa barangay. So, sinuplayan to na sa initially ning mga farm implements, mga paggamit sa Iyan pag-uma. sa mga adapted na iyan. Oh, ano na kaya anak po na sa inda, Rotary Community Corps, RCC. Non-Rotarians but works with Rotarians. So, sinda lang So, ang imbis magatanong na- o matabang sinda man? Mag-iingan. Sinda na gabos. Imbis na sa mga Rotarians ang nagugudak ng tatanong, sinda na. Sinda na. Ang source lang, Seeds. ang source lang kan sa inyong paggaramit ka ito, paggudak, paggabos, pagtanom, pagmaintenar, hali sa Rotary Club. Pero pag harvest, daing makikinabang ang Rotary Club. Sa inda mangyari. Pero, sustainer dapat ninda. sa ilala sa abono. Dapat, pagka ang first harvest kaya, dapat masustainer ninda na makatanom naman. Thereafter, pag nailing na kang Rotary Club na sustainable ng maray, pwede ka nang i-close ang program na we move on naman sa ibang ma-organize naman kita another Rotary Community Corps pag nailing ka ng sustainable na. Bako lang yan, kasi igo pakitang programa na mga trade, pag-training ki mga skills, araw kang test na baga. Igo man kayo ng Rotary Club. Madara dyan ki matrain, ngaya kumpirang simana, thereafter, kapitalanan kay, ano mo ngaya kung ang tinaong na pag-study sa sarong barangay, pwede pa, ang potential pa lang kay mga tao, makakaupod magtahi. Training tas nagabus duman. Ano pa man, halimbawa gusto magiging mekaniko ba kung sa skills talaga yun sa mga motorsiklo o tricycle, pwede mo silang tawang yung mga ekipaheng gamit sa pag-prepare. Dahil kaya sa pag-organize James, April ning Rotary Community Corps, pag pirmisin da nai-involve sa service, nahihiling ta duman ng potential kung ano ang bagay sa iyang trabaho. Yes. Then sa location na kung ano ang ano niya. Dahil kung sa ano ang regular siyang skills. regular siya nag-attend meeting, regular siya at least nga ang meeting nila once a month man sa nangani. Ang sa inda kung gusto nindang magtabang sa community service, duman ta nahihiling ang potential niya kung ano ang bagay sa iyang trabaho. Duman ta siya tatabangan. Dahil taman tatawan trabaho, tatabangan tang matrain para possibly makakuha siyang trabaho. Iyon na itong bago niyang skill. So, basta ang puhunan, kumbaga sa pagtatanom, ang puhunan hali sa ano? Initially sa club. And then, sinda na ma-sustain. Yeah. Or piga tabangan ng gira. Habang dai pa May sustain, padagos na yaon diyan ang Rotary. Hanggang sa makakapot man sinda sa diri na nindang puhunan. Mga pira naman ang ano, member kang core. Ang minimum kang Rotary Community Corps, may minimum 10. Pero daing maximum. Ibig sabihin, sarong lugar lang yan. Sarong lugar. So, pero mga barangay na ang na ano. So far, first year pa lang ini ni Presidente Marjose Maestrado. Iya pa sa ng dua. Yung Start na dyan sa dua. So, magayon na maski dain na mag-visit na, ano. Mga best practices na didibuko. Iwa yan. Paano na ma-improve ang buhay ng tao na yawag yan sa community. So, kita mismo makakaukod sa inda. Paano din ano. Stage yan eh. Mm-mm. And then later on, magiging parang application na o platform na pwede ma-adoptar kayo sa local government. Diba? Yes. Oo. Ito yan. Kayo ng paagi. Ito pa lang yung mga sistema na importante kung paano maiangat itong mga pobreng kairibahan pa sa barangay
na nag-discover man sa daan sa inyong mga talento. Kung natutawang tanin yung paro. Oo. Hindi tayo dito paro. And then, ang problema man, warang puhunan. Di nasasaro-saro kang gobyerno particular. Ang arga na ano nila na skills na pwede naman palang gamitin. Lalo na ngayon with the inflation rate. Halimbawa, ang sarong pamilya, sarong sa mga miyembro katong core, itong organisasyon, sarong pamilya, para padjak na yan. Di ba may padjak man digdi sa Legazpi? Ano po? Or tricycle. Ang kita ninda siguro nakaka-take home man ng 200 pesos na lang siguro man yan. Dahil sa pagtaas kang kang presyo kan produktong petrolyo, 200 pesos. Kung sa 200 pesos na yan, pampamasay kang mga aki, pagkakan, tulong beses sa sarong aldaw, tapos panira. Paano mapagkakash so 200 pesos. So kinakaipuan igwala man ki mapupuduan ki ubos ki kamuting kahoy. Ano pa, okra, fresh. Oo, takadaklan dai man nagtatrabaho. So iglam ning libangan. Kung igwa man sa nang nata, di ba? Dai man gabos igwa ning may mga idle dyan na land na pwedeng gamiton mo na. Usually, school na ang na-sponsor kasi ang maiwas baga ang mga natad kang eskwelahan. Nadadamay pang school kasi igwa ang school na program ng gulayan sa paaralan. Gulayan sa paaralan. Kaya nadadam. So kung community and school nagbiriyo, pwedeng duman na lang sa school, napabantayan pa. So that's it, yung mga ating mga activity kang Rotary. Activity kang Duwang Club. Yeah. Kaya may para dangog kita na ito sila araw na araw kaya ng sitwasyon sa inyong barangay. Pwede next to the report tayo yung tako. Kung pwede, oo. Or beneficiary. Opo. Kung igwanin mga gusto na matabangan mismo. May mga plano, may mga potential, may skills, tatabangan kan Rotary na makapagpuon. 51 minutos makalis po ang alas 10 nin pagkaaga last Saturday, last week, busy man po ang Legazpi City Transport Lines Club. Duman sa mga pinakadakulang okasyon and induction program sa pamamayong ngunyan kan bagong presidente kan Legazpi City Transport Lions Club. Dahil ko nahiling sa mga barot tabi. Mga Filipiniana and Baro. Filipiniana. Ito kaya si tabaga sa October 15. Oo. Sa dumang kita sa Sarong Convention Center diyan sa Legazpi, digdi sa Legazpi. Ano naman sa ito, formality kasi nag-turnover na kita kan reign of leadership and management kang club kan July 1 pa. Ini formality na lang. So sabi nag-raise ka kang sa imong right hand kang October 15 pero actually you already assumed the office July 1 pa of 2018. Formalities na lang. Ang maganda man ta pabarasog ba? Siyempre pag-auto karakan. Oo, mag-relax lamang. Ang West PD Honor po ang Samuyang District Governor si Manny Rosales. Kiribahan niya man si mga cabinet nga kaya termino kaya cabinet officials. So nagdirect di sinda. Nagdiretso pa nga ni sinda bulan Sorsogon the following day. Igwa man naman na induction. Igwa man naman na induction. Oo, so bulan Lions Club. Sarabay-sabay na mga Dire biyo mga yan. Tanganing sararuan sa nang dalan sa nang baragsakan. Nainot duman nainot so daet Camarines Norte Lions Club. Kang Domingo October 14 luman man sinda. Pero si Governor hindi nagbaba sa Legazpi Airport. Kaya alawig sa biyahe pa. October 14 pasiring sa ang venue pa tinida sa Labo. So Camarines Norte Lions Club based yan sa Daet duman sa Labo Spigheld so induction maninda. Ngayon man, diba? Kung di man kita duman nakaabot harayo makulog sa hawak, dati nang makulog sa hawak, kulang panturog. Oo. Dahil
54 minutos na po, makalisan na alas Jasmine pagkaaga, may nagte-text na naman. Alam na ang text. Aha. Ano po ang trivia? Yan, Tapos sabi trivia. pa nga ni kang nag-text today, may pa-trivia po kamungon yan. Na-miss kaya nindang maray ang trivia kan anbudjong sa radyo. Ikaw, Kuya po, Pag- ano sa mo yung trivia ngunyan na pagkaldaw? Dumang kita sa history. Dapat yaon kita sa Philippine history. Mhm. Sisay, yun ang trivia ha. Sisay ang the only pure Chinese na naging general kan panahon kang Philippine-American War. Kan naggira ba, nag-iwal ba ka itong panahon si mga Pilipino, mga Amerikano. Ang namamayo ka ito si Aguinaldo. Siya lang ang pure-blooded Chinese. Ang pangaran niya, Ho Yabao. Pero igos siyang inadaptar na pangarang Pinoy. Pero sa panahon na ini, bako pagad ini Filipino citizen. Kasi nagdigdi ini, dati nang may nagdigdi ini si Hu Yabao, ali ining namundag ini sa Fujian, China. Mm. Nagdigdi ini kusog na ka ito ang nagapuo na ka ito ang katipunan kunta sa Kastila pa ka ito. Dahil naloy nagi siyang membro kang katipunan ni Andres Bonifacio. Pero kan si Andres Bonifacio baga pinagadan, duman siya actually naka-entra kay Aguinaldo na. Ginibos ang general, ginibos ang general. O anong pangaran niya sa Pilipino? Chinese ini, Chinese. Pero talagang sabi na, ang Chinese niya, pagkasakot na niya ang Pilipinas. Dito ba pala main chick na? Nakaagom ini, taga-digdi sa Tuya, sa Albay. Yun, taga-digdi yan. Kaagom dig sa Tuya. Taga Manila ini, duman ini naglanding sa Manila kang 1890. Duman ini nagdakula, Chinese. Ang trade niya, para gibo ining kanyon. Kaya tama-tama baga ang niya, ang skill. Ang skill niya para gibong kanyon. Hindi mo siyang general. Ginibos siyang general. So, we believe na kada tao talaga innate na talento. Di ba? Maski dahil siya nag-eskwela, hindi ko pagkira na ikipig tatagong talento, yun na dahil lang na iluluwas. So kanyon baga itong pigiilawan mo na lubot sa may lubutan baga kay pigsisindihan tanga ni bago pumutok. Ito ang skill ka ito. Maski nga, mga subutong, Yeah. dito ko pag-garap na yung Christmas, kasi na yung gas. Sige, yun na ito ang haporta. Ayan. Sa trivia. Ano ang pangaran niya? Pero ang Chinese ang original niyang pangaran, Hu Yabao. Hu Yabao. So, i-translate pala. I-translate man sa Pilipinas. I-send po sa mga kasimbagan sa way official text line 0929-5029-307. 0915-405-8989. O tron ko po sa muyang text line 0929-5029-307. Maray na pagkaaga sa na-miss kita na listener. Si Sir Romy Vale live from Cubao. Good morning, Tabi. Sir Romy Vale, nagdadawag man sa kuyang pamangkin sa harong. Good morning, baby Iya. Uy, English speaking. Yeah, good morning, baby Iya. Good morning. Iba yung text message. Naghahapot sa kuya kung kailan daw ako uuwi. Kasi lately, pirmi ako nasa Sorsogon, sa Kamsur, sa mga pinagdudumanan. Igwaman na nagpabatin mensahe, Sir Ato Lim, more power to your program. Na-miss man ni Sir Ato Lim ang programa ta. Si Ma'am Ellen M. Buestro. Yeah, makikapikit at taon-taon. Good morning po, watching and listening here at home. Good morning, Madam Ellen Aureliana M. Buestro. Nasa uwas siguro ini si Ma'am Ellen. Sir Ato Lim, hello, pretty lady. Si Sir Andy Medallia, nasa Texas ngunyan. Sabi, mabuhay ang programa nindo dyan. Ang pigagudak niya ay nagilamon man gilayon sa Texas. Nagilamon si Pando sa Texas. Pero ang pigilan mo niya, mga oro. Sabi ko nga, nagilamon yung Nagilan mo ng mga oro.
Naggilamon nin ano yon? Nin dolyar. Good morning kay Ninang Esther Malyapre. Pagaling ka po. Si Ninang Esther yaon mo niyan sa ano ang lugar ito? San Mateo, Rizal. Parahay ka po, ali pa lang sa ospital, an sa kuyang Ninang. Sabi dito, may nag-text na. Si Nor ng Santo Domingo Albay. Tama tabi yan, manager. Kompleto. Tama. Tama ang simbag niya. Kompleto, Ricardo Daa. Pero dahil may babasahon ang simbag ni Nor. Bagong numero Nor. Si user 8244. Blank, blank, blank. Tulo ang sinend na pangaran ni Nor. Gwa nag-text si user 1144. Pakilala ka po para identify. Ma'am April. Opo, i-check ko po ha. Si user September 22. Ako, igwa ko digdip pirmi darang planner. Ang nanggagana sa mo yung programa. Opo, piglilista ko digdi. User 0672. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Confirmed. Confirmed. Good morning po sa inyong tatlo sa gabos na nagdadangog sa DWZR. Nagmamati po kami digdi sa Ginubatan. Opo, good morning po. And then si user 6035, confirmed, tabi. September 25, pasensya na tabi. Iyan na aldaw na iyan. Nagdiretso ako pasiring sa Dunsol Source. Yang panigdi. Yan. Firefly watching kami doon sa Dunsol Source. Nagbabagting na ang samuyang relo. 1 minuto makalis na po alas 11 inin pagkaaga. Magayon pag-urulayan mo niyan ining Dynasty Tabi. Lion James. Apotun taman ang sa tuyang mga paraan tabay. Yeah. Diba? Sabi kaya, may nabasa ako sa Facebook. Magayon na post sa Facebook. Diba madalas kapag nagra-run as a candidate sa sarong lugar, filming ngaya, hindi ko naman talaga, gusto ngayang mag-run for this position. Napilitan sa nangyay ako. Pero may baga nagtataram na, pangapunan ngaya kang sa tuyang mga pag-iriba. Ganyan. Sabi doon sa post, Mga platika. pangaranan mo ngaya kung si Sayan. Diba? Pangaranan mo ngaya mas kisaro. Sabi nga kang mga natabangan ta gusto na ipadagos ang pagserbi. Pangaranan mo ngaya kung si Sayan na nagtataram sa imong natabangan mo. Tas pangapodon ngaya kang mga kabarangay. Pangaranan mo ngaya mas kisaro na kabarangay mo. Diba? Madalas na araw ka yan. Kaya maski siguro, maski iguana rin bagong tubo or may potensyal na madalagan, gustong suliton ang mga posisyon sa gobyerno. Kaya, pabalik-balik ang sa tuyang mga opisyal. Di ba? Madalas pati, kapag tapos na kitulong terms, mapaingalo. And then, aki naman muna. So, agom or so aki naman muna. And then, mabalik. Mabalik sa, sa pwesto. Yan po ang sistema sa Nasyon kan Pilipinas. Kaya, pinag-uurulayan, mag-aragom, naglalaban, magtugang, naglalaban, gabos na magturugang, nagra-run as candidates para po sa May 13, 2019 elections. Haputuntan sa ito yung mga para antabay Lion James. Anong marin na ihapot. Magayon pag-urulayan ining anti-dynasty complaints or concerns kan sa tuyang mga netizens. And not only the netizens but the voters. Ano po ang stand nindo pag-abot sa araw kani? Okay lang ba? Kasi yun nga ang sabi nila, kapag nagra-run sa pwesto sa gobyerno, ang sarong kandidato, pirmida ang may naghahanap sa inda. Pirming may nangapodan na magstay, magtinir sa pwesto hanggang sa nahinog naman ngayon sutugang sarabay na nagdadalagan sa pwesto. I-send po sa indong mga
argumento an sa indong reaksyon sa arog po kaning situation kan nasyon kan Pilipinas. Kapag merong senador, madalagan Suaki. Di ba yung mga anak ni Soto magaran din? Suaki ni Soto magadalagan din. Suaki ni Tito Soto madalagan man. Nag-file man candidacy. Aki ni Vic Soto, and then sa ito sa dating hugom ni Vic Soto, si Connie Reyes na yun. Hindi. Sa ito sa Helen Gamboa. Iguanin na grand. Nag-run si Helen Gamboa? Aki. Aki. So iguanin mga may kapamilya, tugang, as in pure na tugang magkakalaban, iguanin magturugang papakyawon ang sarong lugar. I-text po sa inyong mga reactions sa muyang official text lines. Apura ka itong trivia. I-send po sa inyong mga reactions sa linya 0929-5029-307. Pero ang Commission on Elections, days after the filing of Certificate of Candidacy, naglilinig na kang listahan. Kasi imagine, pira nga ni ang nagkandidato para senador, tabi. 100 plus ang nag-run. Paano itong dati na ang komisyon ni Makausol? Dating illusionist. Kadakol na mga ang apod kan Commission on Elections, nuisance candidate. Ang sabi kang kan Commission on Elections, after ilang days na pag-file ng certificate of candidacy, pinag-autorizar na ninda ang legal department para mag-file ng petition to declare any candidate nuisance without waiting for a complainant. Kasi imagine kung halimbawa, 11 gatos ang nag-run para sa sarong posisyon. Pirang role yun ng papel ang kinakailangan i-print. Diba? Last year, pero sa nagkandidatong senador, so nasa balota na tabi, sir. Hindi ko man maramdaman. Mga, siguro, mga 20, mga ganyan. I-compare mo itong... Kaya ako naman si Pigas Shedan. Oo. Pag ako naboto, aram ko na kung anong si Shedan. Kaya ako nahaloy sa polling place. It is something weird siguro. Siguro pag-out ng election time, ang nanggagana yung mas na itong may mga kwarta. Lalo pa sa media, yung nasa permilyo dahil may mga kwarta. Hindi mga nuisance na yung magdadawin ko pala mga idea yun eh. Ito pala yung mga... Super pala mga talents. Yung mga weird pala yun eh. Ano kaya lang, dahil nakapokus sa media dyan taday, mag-ipilap kaya yan. Dahil mga kita kayo ni Pigambunan. Oo, bata sabi digdig ang ninang ko, soon, pwede ka na din magkandidato. Dahil man ako manggana, tawara man nganing kwarta. Nangay po yung kwarta. Oh, kundi maximum kada butante 5 pesos. 5 pesos. Kasi mag-file pa sana ako, i-declare ng nuisance. Makakasabay ka sa babadaso. Oo, tatanggalin ng COMELEC. Kung makapili kita dito to, nasa sa proposed federal charter, ang mga kandidato at least kung educational entertainment. Siguro, para ma-level up ang playing field sa politika, ang gobyerno lugod ang magastos ng mga kandidato, kaya para pareho ang sa campaign material. Makuha na agad kung si Saisu, credible para sa posisyon. Sa indang educational qualifications, down sa indang mga performance, pero ang magastos kay ini, ang gobyerno para pareho. Ang gastos kay po sa bilang kagawad, dahil gastos kay James Bandol bilang kagawad, pareho ang gastos. Pareho ang leaflets na i-distribute pa isip. Ano kaya? Something weird. Ba't diba mangyari ligod ang gobyerno magastos sa mga kandidato para makuha ta ang talagang mga matatalik ng mga ligod. Ugaring yan. Diba? Suntok sa buwan. Ito palang kita lang din ni Chip. Dahil lang mga kandidato tayo magtitira. Dati na may experience na sa Aurora. Kapag naging naka-organize ka na ng Aurora Magana.
Di ba? Sa Aurora pa lang, ibig sabihin, kaya mo mag-handle kang sa mga nasa roots talaga. Kasi dyan ka dapat magsisimula. Ano tabi reaction mo, Sir Mike Peñaflor? Nagdadawag niya sa Camp Crame. Oh. Ano daw? ini si 1020, sabi Ano niya, may magkaagda ang malinaw na definition ang political dynasty. Dahil man nga dinifine bagay sa na 1987 Constitution kasi dapat as may be defined by law. So, enabling law dapat. Ang nagtao sa nakiswestyon, ang nagtao sa Constitution na pinagbabawal ang political dynasty. Pero magiging bawal iyan kung klarado na sa enabling law kung ano man ang ganyan na political dynasty. Kundi garo dahil man interest kanyan mga legislators. Sinda mismo makakuti lubit sa indagliog. Sindaan magibupili. Ikaw pa po din nag-aapot. Sabi ni 2484, ano siya? Pensioner, retiree siya, alis siya sa government service. Paano da siya maging membro kang Rotary Club? Ayun. Madali lang po, dapat ikaw sa imo may mag-imbitar na Rotarian na mag-attender kaning nagkapirang meetings kasi ang Rotarians po nagmi-meeting po yan every week. Pero ang requirement man sa na dapat kuta kang international at least duwang meetings every month. Pero kadaklan man sa mga Rotarians duman magaray sa si lumang policy na weekly. Kaya kung may iba ka pong commitment, paimbitar ka sa meeting, diyan nagpupuon po. Masul Ken, yun na yan, papasabuton ko na kung paano maging membro. Yan lang ang primero, dapat igo sa imo may mag-imbitar na full-pledged na Rotarian. Uya, tabi, Lion James, pigbabanggit ko kasi bago. 20, sabi ni, basahan ko inihalip sa patarataran ni Madam Jessa Miles Melia. 2019 political lines. Gusto ko po magsilbi. Open and close parenthesis. Define your way of serving. Number 2, ang tao naghagad na madalagan ako. Sisay na tao yan, pangaranan mo. Sa paglibot-libot ko, hinahagad ninda sa kuya na ako magdalagan. Pangaranan mo nga ni. At least ang pangaran. Pwede din kung may appendix na signatures of support. Nag-ano talaga, nag-signature campaign para ikaw magdalagan. Ibig sabihin, dakol na tao ang gusto na magdalagan ka sa siring na pwesto. Dating pwesto o panibagong pwesto. Sa paglibot-libot ko, daiman pala ninda nalilingawan ang karahayan na dinarako digdi. Sabi digdi, cite one person para maging kredible ang claim at mawala ang self-righteous sounding. Number 5, haputon nindo ang tao kung sisay ang gana sa survey. Mayong iba ako. Anong survey yan? Kisay na pa-survey. Kan soarin so nag-survey. Pira ang nagpartisipat. Pira ang margin of error. Number 6, ako po nag-isip-isip, naglakaw-lakaw, as in naghurup-hurupan ko po. Nahurup-hurupan ko po, gusto ko pala magdalagan. At least may retrospect si Manoy, si Manay. Ayan. Sabi ko, dahil tulos magtubod, pwede man maghapot. Ask, engage. Yung man na gano'n, no? Madalas na pataratarakan mga, lalo na sa mga, mga symposium, mga, anong apod nga rin kayan? Yung, sa mga candidates forum. Forum, mga rin kayan. Gusto nga itong mga tao. And so, reminder pa dyan, minsan, experience sa talaga, is imagine, itong interong slot kan sa partido, na dahil nag-attend sa candidates forum, illusion ka. Sabi ko, bagunta daw sa So, sistema kayo, ang candidates forum, is to present before the public. Kung sila sa mga kandidato ang madalagan. Ano sa mga qualifications, sa mga plataforma di gobyerno. Pero, as usual, the same as ang format, sa ko dapat mabago na ang format na nagkakaiba pa interpretasyon na para rin niya tainihir kang mga elektorado
parehong niya kita magtrabaho. Pero, ang sa'yo na pagdalaganan, iba-ibang posisyon. May mayor, may vice mayor, kagawad. Ang gustong kagawad, gusto naman libo. Dilibo kang mayor. Sabi ko, ihingi ang kulang na edukasyon sa satuyang mga elektorado. Na pati ang kandidato, nagdadalagan, dahil nga niya aram kung ano ang sa iyang dadalaganan, kung ano ang sa igibuhon. Sa position. In other words, kapag kita politically educated or say, ay ako kaya. Hindi nga nagmamature. Hindi nag-mature ka talaga yung kuhan, balik-balik eh. Yung karoon ang masaro sa mga NGOs na mag-handle kayo behind this election season na gibuho ng paagi kung paano maedukar ang publiko mapalapit sa eleksyon, mapalapit sa mga kandidato, mapalapit siguro sa posisyon. Ang posisyon mayor sa vice mayor, din kagawad. Kanyan, ibagkaiba yan eh. Explain na anong gigibukan mayor, anong gigibukan vice mayor, anong gigibukan ng kagawad. Yan. Takon, pero kakayan, nag-a-apply ka kitrabaho. Di mo palang aram ko na hindi kibuhod duman. Diba? Yun ang kabain ko dyan, when you run as if you are applying for a job and you need the signature of your employer na iyong tao. Eh, yan ba? So, it's because Inudyok. Ako niya, pigpirit kan sa kuyang mga constituentes, no, talaga. Si saya na constituentes. Oo, pangalanan mo. Correct yan. Observation. Some observation. That's good. In other words, nagiging critically ang pag-iisip sa mga nag-abot na panahon. Meron pa kayo niyang mag-election na naman. Kaya, habang warang anti-political dynasty law, continue. So, magpuon sa apo, tondo sa lolo, si mga extended families, sa indo ng bilog na riyon. Magpakayaman na muna. Wala manggi. Kung ka sa rong pamilya, ang politika na pwede profesionito. Total, binutuhan man baga ngaya. Oh, yeah. Hindi man talaga nanggana. May mandate sali sa... Pero kung magputo mo, dahil ka man nagpakagibuto. Hindi na masimbag. Ayo. Change topic. Pero until now baga, dahil pa man talaga maray na recognize ang barakala ng boto. Kumbaga, kung sa term day pa na napapatunayan na iguanin barakala na boto. Kasi wala man naga-prosper na mga kaso. Wala pa akong narinig. Wala pa akong narinig na hinali sa pwesto dahil napatunayan na namakal ng Maray pa boto. overspending. Oo. Actually, ang KBB kay itong panahon ni Pierre Alcos, ako ang pinatarjuma sa Katanduanes na reporter ng KBB na Anong taon? mga panahon niya ni ang first report ko is about book buying on the spot. Report ko na may mga nakatax na porta, pag-receive ko ng incognito. Pero dahil lamang ito niya ako. Anong niya ito? Book buying o ano talaga? Dahil naaraman, anong resulta? Kasi Big shelf. And they just died there. They lie there and they tapos died sabi there. niya ni Atty. Rick Rosado, next time, don't report on the spot. Atty. Rick Rosado kahit nangyarong daw ko. Doon, kinatop ang linya ko, mag-report pa si Rick Rosado. Telepono lang kayo itong panahon. Alam na yun. Dahil pa ito ang mga cellphone, dahil pa VHF, radio, single sideband pa lang ito, and long distance telephone. Oo. Sa Pilipinas kaya, ang sitwasyon sa Pilipinas, puro man sa nariparo. Puro man sa nareklamo, pero wala man talagang nagpo-file ng kaso. And then, ang kaso kaya sa Pilipinas, haluyon. Haluyon mag-prosper. Doon nga niya ang sa pumilik na naman nila eh. So, sa expenditures. So, overspending. Sabi din niya, pwede ka ngayon kasuhan kung sobrang yan gastos mo, overspending. Sabi ko, pwede ka man niya kasuhan kung underspending.
Ano daw? May quota ka daw na 5 pesos per voter. Oo. Hindi ko na nakasimbag yan, pumili ka yan. Sa mga forum, araw kaya ng question big ito mga panahon. Mga weirdo, mga kutbe. Simbag duman, ibig sabihin, kung day ka nakagastos, day mo kayang i-shoulder etong gastos sa kampanya, i-declare na bagang nuisance. Kaya nga, area yan. Kaya man araw kayang padarakulaan. Paano kung halimbawa local? Sa local. Ayan, sa mga national yan. National. Tayo ka na niya campaign, kaya makapot sa ibang mga regions. Gusto mo maging senador niya? Kaya makapot sa ibang regions. That is justified. Kung mo contrary. Pero kung yaon ka sa barangay, yaon ka sa munisipyo, halimbawa, hindi ka man naggasto, pwede ka man kasuhan kung nag-spending. May kasuhan yan for overspending. Pero dahil man nagkapalamang sa Pero dahil man yan. Walang yan sabi sa, kumbaga sa TLG. So, take your tiger. Kaya nagbabatok. Until such time na talagang magpahiling ng ngipon na totoo ang salitang pagiging. Pero sa history kang Pilipinas, di ba ikaw na napahalik dahil dahil dun sa SOSE, sa expenditure, sa ginastos. Sa unyan. Sa ingan ito sa kandidato, official na hinala. So, agi talaga di Dulpe. Oo. And then, nag-run man kira, right? Yes. Baralikan. So, aking nga ni Presidente Duterte, di ba nag-resign ito as Vice Mayor? Yes. Nag-run gira rin Now is niya. back. Igwa akong nabasa ko sa bago, nalingawan ko sa pangalan. Nag-resign na nga ni. Oo. Sabi doon sa post kanina nabasa ko sa Facebook, si ganito nga ni President Duterte nag-resign para Vice Mayor dahil nahiya. Dahil daw po sa hiya. Ngayon, mag-run ulit para sa isang posisyon dahil walang hiya. Nawala na daw yung yung hiya. Insulto ba ganyan dapat sa mga botante? So, nag-block-block sa isa pwesto. Linayasap, inabandonar mo sa imong pwesto na kinagmi ka dyan. Tapos mabilda ka naman. Ano yung insulto ba ganyan? And then pag nauyam-uyam, ginagawa. Pinabuan mo na. Yeah. Yun yan, nawawarak po niya balik niya. Igwang nagbabalik politika, makalis na magpaingalo. And then even sa mga sa pagbatikas niya, nagpaingalo man, si Mar Rojas. Gusto ni Mar Rojas magtukaw bilang senador. Kan Nation kan Pilipinas. Di ba? Di ba nagtarang si Mar Rojas sa parang pahinga? Man nga niya, muna. may mga kandidato sabi man ni 248 pag digyo sa mensahe niya dito sa Toya. May mga kandidato man nga ngayon, ang toys na nga ngayon, lalo na ngayon sa lokal. Totoo ini, lalo sa mga barangay. Pag nanggana, dahil naman matrabaho, sige ng loan sa rural bank. Sa laog itulong taon, puro sa na-loan. Prone yan sa mga barangay. Iyo. Yeah. Sa barangay Marurol. Ayos ka man, sir. Pero, yun yan sa imong namamasdan, lalo sa barangay yan, wala lang ibang ginimo, magparaloan sa rural bank. Yun man talaga, nagapag-ibo ng arong. At least, bago mo matapos ang termino, igwanan din, kung dahi man manggana sa next na election, igwanan, na ipunda dahil sa pwesto. Kasi, pira ang honorarium kang, magkagawad. Depende sa... Diba? Sa bagong bayan, manggaw naman barang dyan. Bagong bayan ka. Daraga. Siguro kakakirot yan, hindi ko lang yan, ipapot yan sa formation ng mga 10. Siguro mga 6 to 7,000. Kung ligdi ka man sa downtown Legazpi, sarong suyaw niya sa may mga area kang may sarap dyan na barangay na ang kagawad, sumilang bulan. Kasi nakula man ang sign ng share sa internal revenue allotment. Tron tatabi itong trivia. Trivia. Itong prinomote na general ni
Aguinaldo na Chinese na ang pangalan Hu Yabao. Sisay ito. Namulag ini sa Fujian, China. Nagpa-Manila ini kan 1890. So pirang taon pa sana, general na siya. Pirang bulan lang, general, ginibong general. Tiyon pa ini ito, more than 20 years old lang, ginibong general. Pero purely Chinese ini. Hu Yabao ang pangalan niya. I-send po sa 0929-5029-807. 09154058-989. Digdi naman kita sa tuyang local elections. Sa probinsya nin Albay, 8 po ang nagdalagan bilang gobernador. Nag-file nin Certificate of Candidacy. Number 1, Galma Arcilia from Partido Manggagawa at Magsasaka. Bidbid mo tabi ni Lion James. Galma Arcilia. Gari sa previous years, di ko pa nadangog ini. Number 2, Zacarias Saragosa Jr. Correct. Independent. Number 3, Mario Paquil. Independent. Number 4, incumbent Vice Governor si Harold Imperial. Liberal Party. Number 5, Al Francis Bichara ng PDP Laban, ang presenting gobernador kang Albay. Number 6, Jaime Hernandez Jr., Independent. Number 7, Paul Aguilar. Ini si Paul Aguilar, pimiman baga talaga ining dadalagan. Sa iba-ibang pwesto. Number 8, si Hermogenes June Alegre Jr., Independent. Ayan ang 8 kandidato para ang gobernador kang probinsya ng Albay. Pero hindi pa final dahil sabi ko nga ni Kasbago, nagkukuskus pang ganyan ang Commission on Elections para po madali ang printing ng balota. Yun yung concern kasi pagkahaba-haba baga, gari mga sawong-sawong man sa naso, iba lalo na sa senatorial race. Sa bilog na nasyon kang Pilipinas, imagine kanya-kanyang nuisance. Oo. Manlain-lain na mga lugar halos sa mga pinagko-consider na nuisance candidate. Pag sinabi pong nuisance candidate, ang kayan kan Commission on Elections, pinagko-consider nila na daikaya kang sarong kandidato. Di ba pag nuisance, ang primerong basehan kang COMELEC kung kaya na gastusan etong kampanya. Sa kampanya lang po. Daiman sila nagang sa capacity, sa skills kang kasi sa sarong irilingan dayo man kaya. Basta 5 pesos kada botante. Pira ang botante kang nasyon ng Pilipinas. Yeah. Mga Duman ang computation kaya. Digdi sa province sa Albay, pira 20,000 na siguro. 19,000 mga ganon. So, kita magdalagan, dapat igwa kanin siring kaning kantidad para Pag itong kada botante 1,000, baka man ito 5 pesos man sa nabagan. Mga baklaro ka to. Ibig sabihin, baka dahil yung daara. Yeah. 5 pesos lang per voter. Pero dahil ugaling Pinoy, kapag mga ganyan, ang kwarta sa bulsa. Ang kada mga kandidato, pero na gusto ng gabnesyon mo. That's the pero igaman baga, iba pang palibong lang. Diba? Mga taktik ka man baga na. Halimbawa, Pang-ribo? Oo, panglibong lang minsan. Halimbawa, suduang kandidato medyo mainit ang laban. May sarong masuso na may potential man para mabanga si boto. Yung mga ganon. Kapilhidong gayo. Oo, yung mga ganon din. Nakapilhido. Oo. Ang mga pagsabot tayong simple. And then, igwa pa bagang naging issue kay late Senator Miriam Defensor Santiago. Gari ang nangyari daw, palaman man sana si Senator Miriam para magkabaranga sa boto. Parang gano'n ang mga istorya. Kaya, igwa kita ng mga nagdadalaga na ang intensyon talaga, Lion James, dahil man manggana. Gari pang banga lang, pang neutralize. Tapos, dahil siya manggagana, pero
dawa pierde ka na pa. Oo. Yeah. Iguan ng Nag-game. ganyan yung nangyayari. Pwede. Oo, di ba? May mga isoya dito sa province, sa Albay, nagdalagan, pero binawi dahil, Binawi. oo, may ganun. Dahil ka na. Dahil gana na, dahil pa nga nag-eleksyon. Oo. Ay, Withdraw. Dahil pa nag-eleksyon, election, gana na. Withdraw ko na yan. Pero inin kaiba ta, si Lion James, dati nag-file man ini. Ano daw kung nanggana man? Sa board. Nag-file ka man as board. Out of 9 candidates. Ah, top 4 ka man. Muntik-muntik ka na. Tulo lang. Napaw na ta, Muntik-muntik ka na. napaw na ta di ka nga na, ano, Pero dahil ka nahiling nagsumitir. dahil ka nahiling na poster o kaya sa ang nagkuhan public testing ko lang ito sa social. Ah. Pero, nya nga, tadi ka nga na, nagsumitir nin, ano. Hindi ako makapay ka pa yun. Bigyan ka na po kung nasa yung books. Ah. Sa kanya na po. So, presidente, di ba, mabutang pa rin, makuwaran po. Presidente. Kaya po. So, Sabi ni 1020, 61 million voters na kita sa Pilipinas. 61. So, i-times tatabi Sa sa, 5 pesos. opo, i-times ko Yan dapat sa sa nang gastos. 61 million. Times 5 Rough pesos. estimate. 305 Times million. 5 pesos. 305 305 million. million. Kailangan ko ng 305 million para makasenador. Diba? Para lang makarun as senator. Maski, Senator. maski yung maisulat lang bagay yung pangalan sa sa balota. Grabing trip nga para lang maisulat sa pangalan sa sa balota. Dakol na mga bagong pandok mo niyan sa Senado. Number 1, si Mocha Uson. Kuta na medyo nagbaba. Oo, si Bato. Si Mocha ba yan? Ano yung congressman? Ang pig-file niya, So, AA, ano sa party list ni Mocha Uson? Na yung na-involve, yung balita na na-involve dati sa, sa pork barrel scam ni Napoles. AA. Nalalaman ko po susunod doon sa AA. Yung partido ni Mocha Uson. Si Mocha Uson, dati po siyang nababalita na madalagan para senador. Kaya nga, naging sikat si Mocha Uson dahil Controversial sa iya. kasi sabi niya parang mga propaganda lang. Parang gusto lang magpakita ni Mocha Uson, ay magpakilala ni Mocha Uson. Sabi nga baga negative publicity is still publicity. Si Mocha Uson, nag-file po siya ni candidacy para representante. Uyaan sa iyang party list. Basta AA. Kaya baga, sa party list baga, sa paghahaba-haba ng mga party list, dapat ang pangalan ng party list mo, ang pangalan ng party list na pinagdalagan ni Mocha Uson, AA kasosyo. Nakapulsa kaya sa madaling Kasi mailing. para nasa unahan na part. Alphabetically. Alphabetically arranged baga ang mga kandidato. And then, nagluluwas sa mga istorya na inipalan, kabali ini sa mga ghost, na-involved sa mga ghost projects. Kaya ito ni Janet Panahon kan pork barrel scam. Involved si Janet Lim Napoles. And then sabi ni Mocha Uson, day man niya aram an issue dyan sa party list na pinag-representar ni Mocha Uson. Bagong mukha sa Kongreso, si Mocha Uson. Igwa pa man kita si Harry Roque. Diba? Dating spokesperson na si Harry Roque. Dating congressman. Sabi ni Attorney Harry Roque, dating spokesperson ni President Duterte, nakikita niya daw po ang similarities nila ni late Senator Miriam Defensor Santiago.
ano, posibleng maglukso man siya kayan sa ano, sa eroplano. Oh. Marami daw silang similarities. Sino pa hindi natuloy mag-run? Si Robin Padilla. Dahil kay Miriam din. Sabi ni Robin Padilla, ano daw, kung nabuhay pa ngayon si Senator Miriam Santiago, siguradong pagagalitan niya siya. Sisi pa mga bagong muka sa Senado Christopher Bongo. Yeah, Sikat na daw siya dahil sa inman niya na kada terminal pang transportasyon nakapuntak na para sa mapayapang paglalakbay. Bongo po tayo. Bongo tulos. Bongo tulos. Grabe pa baga paugot-ugot ni atras abante ni Bongo gaya ng kanyang boss si Duterte nag-run man ginaray. And then nagka-issue pa nga sa COMELEC dahil binigyan ko ng special treatment. Nagsurubra sa kaiba ng mga VIP sa mga nag-a-assist mga supporters. Kaya nagka-issue si Commission on Elections. Sisay pa mga bagong mukha sa Senado, gustong magdalagan. Si Sara Duterte dahil nagdalagan na senador. Si Amy Marcos, senador. Senator. Si Sara Duterte, nababalita man dati na madalagan para senador. Pero duman man giraray sa lugat nila. Mayor, Vice Mayor, and then so si Baste, anong dadalaganan ni Baste? Congressman. Yeah, marami ang mga bagong muka. And then, yung mga artista ulit ng mga dalagan. Si saang probinsyano? Si Little Lapid. Senador, di ba? Tama ba? Nag-run siya as senator. Hi, Ate Eileen. Apo, Milagros. Apo yan. Sir Menjo Oprasio. Hi, April watching. Nice program. Thank you, Tabi. Sir Menjo Oprasio. Good morning. Kay Sir Jubel Dineros, kung pwede man daw po siya magmula. Aristotle Carandang. Pigulayan ta sa mga bagong muka sa Senado, digdi naman sa local government. Sa provincial in Albay. Maki-check daw, nagkandidato si Atty. Harriet. Kundi anak pilito, Roque. Harry Roque? Harriet na nga yan. Pigapod na. Oo, tilon da si, Yun tuloy, after resignation, ni-reveal ni Attorney Harry Roque, na personally, mali naman daw talaga yung kissing scene. Mali man talaga yung paghahalik ni, inappropriate. Pero, tinawag kasi ni Pero ang plano kasi talaga ni Roque is senador. Tapos tinaraman ni President, huwag na, bibigyan kita ng pwesto ngayon. Pero so ito toong pwesto kay Roque, dahil pa man pala, dahil pa nag-exist. Dahil pa nag-exist sa office. Dahil pa nag-exist sa office na okay. Ay kay Harry Roque. Balik kita digdi sa probinsya ng Albay. So mga tapos na baga digdi sa Legazpi City, nag-board member si graduate na si Kagawad Abadesa, board member. Si Councilor Alan Ranyola nag-file para vice governor kalaban si dating congressman Lagman sa 1st District and Prevention Advice. Isip mga bagong Sa Santo Domingo. Yeah, si 1st District. Mayor Irby Aguas. Congressman. Tapos naman ang Primer Distrito. Nasagad din naman si 3 successive terms. So Congressman, 1st District. Habo niya mag-board member. Ang masalida sa iya sa mayor si June Aguas. Kumbaga sa Tugang. Sa clan ninda. June Aguas ang pambato. Si Unrubia sa 1st District, ma-board member din. Sa 3rd District, si sa mga nag-file. Sir James.
Parabas. Gonzales. Graduate na. Graduate na, last term na. Pero suka ng kamay niya. Si Didi Nakapredo. Kasi yung chief of staff. Si Sai? Si Didi Nakapredo. Okay. Yeah, nag-file. Ba't yan taga Palestine. Barkada ka si Didi. Pares ka magpapapit. Siya sa IT. Mayor si Kunyan, naging chief of staff kasi ni Gonzales. Graduate ni siya nag-file sa Si Siang Kalaban. Pero sabi ko pa, may switching pay. May iba po ba? Next year. May switching the same party. Si Nagadan na rito. Na day pa so eleksyon. Yan sa Comelec resolution. Then, sa Pompeo, Mayor Magera, isa pa. Gonzales. Ano yun, si 2484, si Bongo da, may advocacy na itong Malasakit Center. Mag-run siya na daan dyan sa, daan dyan na opisina sa BRTTH. Libre da ang bulong daan dyan. Hindi, Malasakit. Malasakit Center. Hindi, government ano ba gani? BRTTH is a government hospital. And, Libre man talaga dyan. Sa second district, si Congressman Salceda, si Siang naglaban. Ano na yan? Given. Mayor Rizal, no kalaban. Mayor Rizal walang nag-file din. Vice Mayor kang Legazpi, dati man rin. Si Siang naglaban sa Vice Vice. Mayor ka, Vice Mayor ni Mayor ka. Sige. Cristobal na ang Vice Mayor. One ano na sila. One team na sila. Wala din na naglaban kay Cristobal. Nothing. Vice. Nobody. Nag-ano na ba? Nag-fuse. Dakulan na mo mundo. Nagkaigong election fever. Kinaralintora. Aragol kayo na kapag ang mga botante, ang gusto kayo, mas mainit ang laban. Wala to man. Yeah, mas gusto nila mainit ang laban. Mahilig sa bulang. Ano pwede natin siya? Dahil ngayong siram, pag-arag ka ngayon, pag daing kalaban, bako ngay agit gita ng laban. Ang git-gita ng laban sa gobernador. Malaban si Governor Bichara, and then gusto man mag-gobernador kang haloy ng vice governor kang provincial ng Albay, si Harold Imperial. Mainit ang laban sa provincial ng Albay. And then, ang vice governor din. Diba? Kaabang-abang din kung sisay ang mas makusog sa probinsya. Kung si Attorney Lagman or si board member Alan Ranyola. And then, sisay pa ang kasabay nila. Vice governor. Ngayong week, hingi tayo ng listahan para aram ta kung sisay. Ma-check naman kung sila sa mga i-declare na nuisance candidate. Siguro next week, igwa ng mga nuisance candidate na i-declare. Kasi, anong bulan ng printing ng balota, siguro by December, nag-print na sindanin, December, nag-print na nin balota. Sa bilog na nasyon ng Pilipinas, napulo ng mga kandidato. Kaya, mas atab, sabi nila, atab ngayong filing, ganun naman po talaga. Para ma-check, and then, maipos-ipos na gabos na mga gigibuhon para kapag election, okay na. Until now, nag-declare na ang Lion James, nag-declare na ba ang police kung sa inang mga election hotspots? Wala pa. Pero, mas bakit Dati sa prevention ng Masbate. So, ali ako duman. Dahil ko naman, kaya mainit pa talaga. Pero doon sa Brigada Awards night, David na mga representatives
ito siguro dito na sa ang nahiling ko sa natuman kasi sa RK si Juan lang sa Tabaco ang kagawad sa Tabaco si award siya sa gawad kanina sa brigada sa yun ay ko naman hindi ang yaon tuman na magtarang to welcome the visitors sa regional location nito. So mga international ka gobernador, mayor. So nahiling ka sa Masbate na natapuman ka pa ng rally pa sa Pintira mismo pa. Magallanes Coliseum, rally pa so mga fisher folk and farmers rally pa sa 3rd district. Pinagdidinunsya din ka ang mga nangyayaring mga pangyayari na mali dito sa gobyerno ni President Duterte kasabay na itong pagbalangibog kasi ng obserbasyon na tulungang barangay sa Dimasalang Masbate ang pinag-ookupar na ng mga Chinese nationals kasabay na dito itong Jagan Island na ini ang pinag-declare na Marcos Hideaway itong panahon na pinag-hold PCGG. Pinag-hold ng PCGG na yung naging caretaker ng PCGG. Ngayon ka, mga Chinese nationals na sa ito na hinihiling ko sa tulong parang driver sa Tumasala Spot. Yun yung pinag-buyag-buyag ng rally na ginibo pa ng Fisher Folk Congress dyan mismo sa sentro ng Masbate. Sa pirang taon naman, pirming Masbate ang nadideclare, no? Pirming pinag-urapan niya nagiging traditional na even nagpang pala, definite natural so election period talaga. Pero kung pa sana, election season pa sana. Yung karadahan may mga tirit baka na. Sa Sorsogon, wala mang sa nadideclare. naman, patapos niya takot ng maribot. Pero ang panunod naman, yun nga na plan families na ang kanilang naman. Lee, mas luminda na paliw, si Jesus Cudero, nagpray, gobernador. Sinagot niya. Gobernador. Kaya, dahil na nagdalaga na gobernador si Mayor Boboy Amor, ang kasiguran, kasi Chis ang nagpahili na interesado ng gobernador. Ang giveaway si Mayor Boboy Amor. Pero ang clamor ng tao, si Boboy Amor ang dapat ng gobernador. Ang kasiguran pala, yung old capital council ng panahon. Pero ang problema naman, ang gobernador ni Boboy Amor, iyon mga dalagan na si Mayor kalaban si Salili. Hindi niya ako bulag ang harong ganit. Pareho ba ganit laniman sa kani Peter Cayetano? Yun ang mag-atong itsi pa rin about. Ang iluso naman yun yun. Wala mo talagang forever. So, ang Philippine National The only Police... permanent thing is change. ang Philippine National Police ang ma-declare ng ano. Yeah, Pero sa history po kan Bicol, regional Quezon. sa history kan Bicol, Masbate ang permin pinag-consider na hotspot. Sabi ni Brad B. Bonto, pwede magsali sa trivia. Pwede. Text mo sa 0929-5029307. Good morning kay Nanang. Happy 86th birthday. Sabi Basta niya. sumaintra lang sa trivia miso sa laog sa nakang teritoryo ng Pilipinas ha. Yeah, mahirap. Kung paganaw ng mga taga-Amerika. O paano pag-load sa inda? Paano pagpadara? Or kamo ang hagadan ng pang-premium. Yung pala sa Italy, sa US. Ano din sa trivia? Rot kita. Magkano load? Kaya ko niya. Ay pa naman, may rate marunong. Dapat dollar man. Oh, dollar. Precisely. Kung hindi kaya, maturo 30 pesos. Duman, doble. Good morning, Sir King Kalip. Nagdadawag man niya na pagka-aga. Birthday ni Lola Nanang, 86th Oy, birthday. congratulations. Nagdadawagan sa kuyang pamangkin. 86 na yung pamangkin mo. Ay, hindi po. Si Nanang, si Lola.
Lola kan sa kuyang pamangkin, 86. Nasa Abra Sindangon yan, nagdadangog. Abra. Magandang umaga po. Kasi hindi tayo may intindihan. Sige po. Mga Ilocano. Yeah. Ang tawag sa akin, Tita P. Ang P daw, pintas. Sa Ilocano, ang P, ay ang pintas. Maganda. Maganda. Oo. Tita P daw. Good morning sa mga nasa, nasa Abra. Wara ako load po. Ayan sana. Pwede man digdi, mag-send ka. Ma-join da ako ta siya sa sa promo, sa trivia. Kaso wala download. Simbagon mo na dyan sa, sa... Opo, pwede man tabi, digdi Tapos, broad. Tao mo na diretso sa imong number. Oo. This is my answer and this is my cellphone number. Yeah, kami ang matao sa imong And load. I'm in, presently I'm in New Zealand. Yeah, send man simbag mo. Good morning kay Sir Pedrito Lopango Jr. Kamusta tabi sir ang camp? Wala. Dawagban mo na pag-aaga. Brad, isan mo databi so mo, simbag mo and then sabay mo na sa number mo. Ganun na, dire-diretso na. Di ba ha? Dire-diretso. Hi. Digdi sa comment mismo, isan mo an sa imong simbag. Kung tama yan, maswerte. Oo. Maswerte ka. Sa ika-62 na edisyon kan anbudyon sa radyo. I-text po ang sino mga kasimbagan habol sa Samuel Trivia Question 10 minutos bago mag-alas 12 nin pagkaudto 0929502937. Ano namang palag malingawan? Sabado pa na maabot na naman ang Sabado. Dahil na kumaiba. Ini nga ni nagsayo man ako yun. Tapos announce na ba ito James? Intirong Sabado. Ayun, wala. Di ko sabi. Oh, 27. Dahil na kumaiba. Sa Tayabas, Quezon Province. Yaon duman ang sa pamamayo kang Presidente Vincenzo Luis Raposa. Fortunately, agi ko yan. Mahali na pitch sa 26. Taigwa sindang Palarotarak. Rotarak. Sa Intirong Distrito kang Rotary Club District 3820. So gabos na clubs. So maduman matiripon sa Tayabas sa Olympics. Kaintra kita duman sa badminton, volleyball, basketball, palarong laro ng lahi. Igwa pa kitang contestant sa Mr. and Miss Rotarak. Kaya dapat igwang kairiba duman na Rotarian kasi host sponsored tabagay ni yung Rotaract Club of Legazpi. Baka si na lang magdaman mismo na si Presidente. Kung nalingawag tayo sa Marco sa Maestrado. Ining party list ni Lion. Ayo. Congratulations. Congratulations na credit pa lang sa So One United Transport Association of the Philippines Bicol. One UTAC. UTAC. Unified Transport Association of the Philippines Bicol. One UTAC Bicol. Ibang one UTAC. One UTAC. Sa iya UTAC. UTAC pa ito. So, brosas yan, brosas. So, yan, dyan sa, nakul ka dyan sa UAS. Congratulations, na-credit pa lang sa inyo. Ang magay-maganikan sa iyo, kadakol na nag-apply ba dyan for accreditation, mga transport organizations. Siya lang ang nanggana, na-accredit na organisasyon. Transport Association of the Philippines, Bicol. Okay. Kaya nagi siyang kandidato for party list. Party list siya ang first nominee. First nominee. Ika James, kung pira kang nominee, pang 12? Pagsiguro ko, official. Yeah. Sorte man sa tuyang presidente kang Legazpi City Transport Lions Club na accredit ang sa iyang asosasyon na Transport Association. Kaya na pod one UTAC. Okay. Pero igbabawal tayo sa satuyang organisasyon na mangampanya. Non-political kita. Oo.
Even ang Dahil kami mga, mga kampanya. ang Civil Service Commission, pinagapatanidan ang gabos ng mga empleyados di gobyerno. Bawal magkampanya maski po sa Facebook, Yes. maski sa social media, maski kapamilya mo pa, bawal ikampanya. Anda ilang pigbabawal kan rules kang Civil Service Commission, itong magtao kang opinion. Ay, may taga Civil Service pala natin. Dahil man pigbabawal yan, magtao kang opinion. Alam mo, ngayon marant kang argaya. Nga ako, nagtaram ako bilang empleyado ng gobyerno. Aba ako magbuto kay araw kay ni or pwedeng araw kayo gusto no ko way. butuan ining araw kay ni dahil araw kay. Dahil man po yung bigbawal. Pero kung nagsabi ka na oy, mga naghihina nyo, dahil hindi butuan ini. Or, baliktaran. Oy, mga parahinan nyo ko, butuhan nindo ini. Ayan, campaigning for the winning or losing. Yan ang kwalifikasyon kan Civil Service Commission na pinagbabawal. Ang pangangampanya sa ikagagana o ikakapirde ng sarong kandidato. Pero dahil pigbabawal ka magtao kang opinion. Paano ito? Paano ma-post? Ano ang pwede tabi? Ano? Nagtao kong opinion. Aba ako sa mga kandidato. Okay lang yan. Hindi mo wala kang name dra, name Or dra. pwede man yan magsabi kang, ako bubutuhan ko si Arog kaning kandidato. Pero dahil ka man nagsabing, Arog uning da ako. Basta day magmuka na kinakampanya mo yung isang tao. Dahil mo na problema sa pagtao ki opinion. Dahil ka lang manghikayat na botohan or daibotohan. Yun man lang yan. Sa gabos na mga ano po. Dahil man dyan sakop sa mga job order. Ayun. Job order kasi wala yan employer-employee relationship. Bako yan empleyado ng gobyerno. So mga ano lang, mga regular. Opo. Pwede magkampanya itong si mga political positions. Ikaw baga, so nga private secretary. Pwedeng magkampanya. Pwede man sinda kapot kang ano. Hindi, yun ang aram ko Yun ang aram ko baka kung sala na yan ngunyan. Nagsimbag na si Brad Bonto. Ano ito tabi simbag ni Brad Bonto? Ngunyan. Okay lang yan, maski kulang na saro. Kulang na saro, dagdagan mo pa. Ngani, sigurado. Tapos, kulang, so number mo po. Kulang nga. Bitin ang answer. Kasi siguro dahil man ma-post ini kang number niya, baka madakol ang text baka kung makargang ki sobra-sobrang load. Good morning, Sir Samdi. Nagdadangog niya na pagkaagas ng programa. 7 minutos susunod bago mag alas 12 nin. Pagko to basahon tanan sa to yung mga text messages. Niya na pagka. Uli suma ini ang mga nagkuro ang answer na tama. Uli man so answer na iba. Dakol ang mga nag-text sa to yung official text line 3 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 po ang nakakuha nin tamang kasimbagan. Good morning sa mga nag-antabay. And then, igwanin mga, dakulan pa ang mga pwedeng itong susimbag kang iba, pwedeng tama man ito. Kundi, pighanap sa so particular na pangaran. Kasi pigtaran tabaga na ang pangaran niya sa China, kanyawon siya sa China, daw pag-abot na din sa Pilipinas yung 1890, ang pangaran niya, Ho Yabao. Namundag siya sa Fujian, China, nagdigdi siya sa 1872, nagdigdi siya sa Pilipinas 1890. So ano na siya? Kumbaga sa panahon tangon niyan, legal age na. Nagtungtong siya sa Pilipinas. Sabi ni Sir Pedrito Lopango Jr., some politician can file his or her candidacy and it can fill again the pleasure of appointment authority. The issue whether it serve or self-interest as public servant. Sabi ni Sir Pedrito Lopango. Ang simbag ni Brad Bonto, Jose Ignacio. Ano tabi ang simbag? Lion Hill. Nagahalat. Ano sa tayo mga listeners? Si Huyabao, kang nagdigis sa Pilipinas, ang inadaptar niyang pangaran, Jose Ignacio Pawa. Nag-istar nga ni Andig di sa tuwa. Naging aning mayor iyan. Kang sarong banwa Andig di sa tuwa sa Albay. Nakaagom ki Albayana. Pero dyan yung monumento sa may Sagming.
Oo, yan. So, kasi ang garo espada. Yeah. Pero dahil man siya dyan piglubong. Yan sa Manila. Oo. Duman sa Manila. Yan, simbolo lang yan dyan na yan. Dyan, kung minsan, piputakan dyan yung rip pagkat. Oo. Titingya, piglubong. 1927 siya nagadan. Panahon na kan mga Amerikano. Okay. So, Jose Ignacio Pawa. Ayan, tamaan si bag ni Brad Bonto. Uy, natabi ang number ni Brad. Sino na yun? Ay, dahil ko basahon. Ditan pambasahon. Nagabol. Si user 1350. Ayan. I-delete mo tabi yan, Brad. Mamaya ka, dakulon ka ng matek sa imo. Kuha na tabi Madagit sa number niya. Ito po. Di malay. Oo, Ano na sabay kita? taan Nabot man kita sa kami iya. sa tuyang... So, ang gana limit. tabi sa tuya, Sir Hill, so nabilang ko kasi bago, maabot sa 20. Uyan pa po, Sir Hill. So, Okay. kang nagpet sa 22 kang Setyembre, ihabol tango niya na pagkaan. Congratulations, salamat po sa mga nagpartisipar sa tuyang programa sa kod sa masunod na aldawnin Sabado sa parehong oras, parehong programa ang Budyong sa radyo. Ini po si Lion Maria April. Phil Raposa Jr. Ako man si James Bandol. Marhay na pagkaudto. Sa idong nanahon ang programa Ang Budyong sa Radyo. Ang Budyong sa Radyo. Sagot sa masunod na aldaw ning Sabado.